¿Tu canario ha dejado de cantar justo ahora que llega el verano? Antes de pensar que está enfermo, debes saber que en la mayoría de los casos existe una explicación completamente normal, pero debes tener mucho cuidado porque no siempre es así. Hola compañeros y compañeras de afición, bienvenidos una vez más a un nuevo vídeo en el que vamos a descubrir por qué muchos canarios dejan de cantar en verano. Sin más, empezamos. La primera razón, y con diferencia la más frecuente, es la muda del plumaje. Si tu canario ha dejado de cantar durante el verano y además está perdiendo plumas, lo más probable es que simplemente esté atravesando este proceso natural. Durante la muda los canarios sustituyen sus plumas por otras nuevas, y aunque desde fuera únicamente veamos caer algunas plumas cada día, en realidad su organismo está realizando un enorme esfuerzo para crear un plumaje completamente nuevo, un proceso que requiere una gran cantidad de energía y de nutrientes. Al fin y al cabo, las plumas no son simple pelo, son estructuras muy complejas que están formadas principalmente por proteínas, y fabricar plumas nuevas supone uno de los mayores esfuerzos fisiológicos que realiza un canario a lo largo del año. Por este motivo, el cuerpo establece prioridades y en lugar de destinar esa energía al canto, la emplea para completar cuanto antes la renovación del plumaje. Como consecuencia, los machos pasan varias semanas cantando muy poco o incluso sin emitir apenas ningún trino hasta que terminan la muda. Así que durante esta época del año, el silencio muchas veces es un síntoma de normalidad y no de enfermedad. Desde hace años, existe la idea de que si un canario canta es simplemente porque está feliz, cuando la realidad es un poco más compleja, ya que el canto de los machos está estrechamente relacionado con las hormonas sexuales y con la época reproductiva. Durante la primavera, cuando los días se alargan y aumenta el celo, los niveles hormonales también se elevan, provocando que los machos canten con mucha más intensidad para de esta manera atraer a las hembras y marcar su territorio frente a otros canarios. Sin embargo, una vez que finaliza la temporada de cría, esos niveles hormonales descienden de forma natural y al disminuir el celo también disminuye el impulso de cantar y es completamente normal que el canto sea cada vez menos frecuente y menos intenso. Pero cuidado, porque hay una diferencia muy importante entre un canario que canta menos y un canario que deja de cantar porque algo no va bien. Otro factor que muchas veces pasa desapercibido es el calor. Piensa por un momento que estás en un día de verano con casi 40 grados. Lo último que probablemente te apetezca es realizar un esfuerzo físico, pues salvando las diferencias, a los canarios les ocurre algo parecido. Cuando las temperaturas son muy elevadas, intentan gastar la menor cantidad de energía posible para evitar un sobreesfuerzo y para mantener una adecuada temperatura corporal. Por eso, permanecen mucho más tiempo tranquilos, buscan las zonas más frescas de la jaula, suelen comer menos durante las horas centrales del día y también reducen el canto. Cantar les supone un gasto de energía, por lo que los días de más calor, el organismo intenta ahorrar ese esfuerzo siempre que puede. De hecho, muchos canarios no dejan de cantar por completo, sino que simplemente cambian el momento del día en el que lo hacen. Y es muy habitual que durante el verano canten a primeras horas de la mañana o al atardecer, que es cuando el ambiente está mucho más fresco. Por otro lado, si tu canario ha criado durante la primavera, existe otro motivo muy lógico para que haya dejado de cantar. Durante toda la temporada de cría, el macho ha pasado meses cantando para estimular a la hembra, defendiendo su territorio, realizando el cortejo y, en muchos casos, alimentando a sus pichones hasta que han abandonado el nido. Todo ese trabajo supone un importante desgaste físico, especialmente en aquellos machos que han sacado varias nidadas durante la temporada. De ahí que cuando finaliza la cría, el organismo necesita recuperarse antes de afrontar la muda, que es otra de las etapas más exigentes de todo el año. Por eso, muchos machos atraviesan un periodo de descanso en el que disminuye notablemente su actividad, incluido su canto. Aunque muchas veces no nos demos cuenta, los canarios son aves de costumbre y cualquier cambio en su entorno puede influir en su comportamiento. Algo tan sencillo como separar machos y hembras después de la cría, trasladarlos a una voladera o modificar la distribución del aviario puede hacer que durante unos días se muestren más tranquilos mientras se adaptan a la nueva situación. Se trata de una reacción completamente normal. Una vez que el canario se acostumbra al nuevo ambiente y vuelve a sentirse seguro, lo más normal es que recupere poco a poco su comportamiento habitual y con ello también el canto. Hasta ahora hemos visto que existen varias razones completamente normales por las que un canario puede dejar de cantar en verano, sin embargo eso no significa que debamos pensar siempre que se trata de la muda o del calor. La clave está en no fijarnos únicamente en el canto, sino en observar al pájaro por completo, ya que si además de cantar, permanece envolado durante gran parte del día, duerme continuamente, pierde peso, deja de comer, presenta diarrea, respira con dificultad o pasa mucho tiempo en el suelo de la jaula, entonces probablemente el problema no sea simplemente la muda o el calor del verano, sino que exista algún otro problema de salud.
Quédate con esta idea, un canario sano puede dejar de cantar durante el verano, pero un canario enfermo no solo va a dejar de cantar, sino que también cambia su comportamiento. Si te ha gustado, dale a like y compártelo con tus amigos para que también les pueda servir. Suscríbete al canal haciendo clic aquí y como siempre te espero en el próximo vídeo.